إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة حتى أتاه اليقين. Дала боху Суратул Ахьзаб чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. ХӀай иман диллина нах, шу Делах кхерийла, нийса долу дош олийла аша. يصلح لكم أعمالكم, шун Ӏамалш нисйийр ю цо, ويغفر لكم ذنوبكم, шун къиношна гечдийр ду цо, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Далла, Делан элчанна муьтӀахь хиллачо боккха толам баьккхина. أما بعد, цул тӀаьхьа, хӀай Делан лайш, хьалха сайга а деш, шуьга весет до, эшаме долу сайн дегӀ хьалха а доккхуш, Делах кхерарца, и Делах кхерар хьан Ӏамал къобал хиларан бехкамашех цхьа бехкам хилар билгалдеш. Бусулба стеган дог даимна шеца сагатдеш хила бахьана дерг, иштта сагатдеш хила дезаш долу хӀума, ша дика Ӏамал дукха йиний те аьлла хилар совнаха, ша йина йолу Ӏамал къобал хиллий те аьлла сагатдеш хила дезаш ду вай дог. Вай синош а оцу хӀуманна сагатдеш хила дезаш ду. Ас ламаз дирий те, я марха кхебирий те, я сагӀа делирий те аьлла сагатдина а ца Ӏаш, ас дина долу ламаз, делла долу сагӀа, иштта муьлхха а Ӏамал ас йина йолу къобал хиллий те аьлла сагатдеш хила дезаш ду вай. Дала боху сийлахь долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يتقبل الله من المتقين. Баккъала АллахӀ Дела къобал еш вац, ай Ӏамал, дика Ӏамал, Делах кхоьруш болчаьргара бен. Оцо билгалдо вайна, вай еккъа Ӏамал, дика Ӏамал ярх тоьуш дац, цунна кхачам бац, вай Делах кхоьруш дацахь. Делах кхоьруш хилча, тӀаккха вайга Ӏамалш къобал еш хилар билгалонах ду иза. Иштта Ӏелам наха ши бехкам билгалбина вайна, ши услови. Хьан Ӏамал къобал хир йолуш. И ши услови кхочуш хиллехь, Ӏамал къобал хилла хьан, кхочуш ца хиллехь, Ӏамал къобал ца хилла хьан бохург ду иза. Хьалхарниг, ахь деш долу Ӏибадат, еш йолу Ӏамал муьлхха а цӀена Делан дуьхьа хилар. Оцу хьан Ӏамалца нахана гайта, я нахана хаийта, я нахана хазийта доцуша, цӀенна Делан дуьхьа и хилар. Наха хьо хаставар дуьхьа доцуша, я наха хастийча, нахана хиъча суна цунах пайда хир бу, наха соьх лаьцна диканиг эр ду аьлла а доцуш. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Цаьрга омар дина ма дацара, даггара цӀена дин тӀехьа шайн Ӏамал е аьлла бен. Иштта пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: إنما الأعمال بالنيات. Баккъала шун Ӏамалш шун нияташка хьаьжжина ю шун. وإنما لكل امرئ ما نوى. ХӀора стагана шен нияте хьаьжжина ял ю шун. Хийла шима стаг юххе-юххе дӀа а хӀоьттина, ламаз дан тарло. Цуьнан ламазий, хьан ламазий юккъахь йолу башхалла стигалана, латтана санна юккъахь йоккха йолуш. И ният цӀена хиларий, ца хиларий бахьана долуш. Цо санна бисмилла доьшу ахь, цо санна рукуӀе воьду ахь, и санна ша дерриге ламаз дерзадо ахь, делахь къематчу дийнахь шу шин карош дерг, хӀокхунна йоккха Ӏамал карайо, хьуна цхьа гӀийла Ӏамал карайо. Дала Ӏамалш нисъечарех дойла вай. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисул къудси, Дала аьллера аьлла: أنا أغنى الشركاء عن الشرك. Ша шеца накъост лацарех уггара хьашто йоцург ву ша боху, шеца накъост лацар дезаш вац ша бохург ду. من عمل عملا أشرك معي فيه غيري تركته وشركه. Цхьаммо цхьа Ӏамал яхь, шеца цо накъост лоцуш, ширкех ду вай аьлларг дага чохь. нахана гайтархьама, хазийтархьама, хаийтархьама, дега чохь цунна иза а долуш, ширкашах а жима дакъа лерина ду иза. ХӀинца хьовсалаш, мел кхераме къамел ду. «تركته وعمله». Ша иза а Ӏадуьтур ву боху, цуьнан Ӏамал а Ӏадуьтур ю ша. Дала хьо дӀатасар, Дала хьо Ӏадвитар чӀогӀа боккха бохам бу иза. И рияъ а къайлаха болу дега цамгаршех лерина ю иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бодане йолчу буьйсанна, зиндако ког боккхучу хенахь, еш йолу гӀовгӀанел а къайлаха догӀу и хьан даг чу аьлла. Вай цхьаммо ойла а ца йина-кх оцу зиндако ког боккхуш муха гӀовгӀа йо те аьлла. Ле хезна а дац вайна, ле дага а ца деана вайна, делахь пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, оцо боккхуш болу когал а къайлаха хьан даг чохь ю иза. Даимна бусулба стага и шен рияъ, и оьрсийн маттахь аьлча, и показуха даг чохь лоьхуш хила везаш ву иза, кармадин сих кхоьссина ара а догӀуьйтуш. Дала атта дойла вайна иза. Ламаз деш хуьлийла цо, сагӀа доьш хуьлийла цо, цхьанне цхьа дика хьехам, диканиг дуьйцуш хуьлийла цо, ле цхьана Ӏилма Ӏамош я и Ӏилма дӀахьоьхуш хуьлийла иза, башхалла яц, муьлхха а Ӏамал ша цхьана дика хӀуманна тӀехь валахь, оцу рияъех, айя цӀена Делан дуьхьа и ца хиларех ларлуш хила везаш ву иза. Хийла стага дика Ӏамал ян тарло ламазан дӀахӀуттучу хенахь, цӀена ният долуш дӀахӀотта тарло иза. СагӀа лучу хенахь, цӀена ният долуш сагӀа дала тарло цо. Маьждиге лелачу хенахь, Делан дуьхьа маьждиге лела тарло иза, хьаьжи цӀа ваха тарло иза. Дуккха а дика Ӏамалш ян тарло цо. Делахь а, цул тӀаьхьа шайтӀано дега чу цхьа хӀума а тесна, и нахана дӀабовзийтахь цо: ша-м хӀара дика Ӏамал ма йинера, ша-м хӀара дика болх ма бинера, я ша-м маьждиге лелаш ма вара, я кхин йолу дика Ӏамалшех цхьа Ӏамал цо еш ву аьлла цо нахана и дӀахазийтахь а, цунна ша ерриге а Ӏамал цхьа а хӀума а доцучу чаннила дӀаяккха кхерам болуш. Цундела оцу хӀуманах лардала деза вай. Пайхамаран асхьабаш, Дела реза хила царна, буьйсанаш денъеш хилла цара ламаз деш. Дийнахь марханаш кхобуш хилла цара. Шайн дахарехь йолу муьлхха а хан Ӏамал еш йоккхуш хилла-кх цара. Къахьоьгуш хилла уьш хаза нехан санна, мацлуш, хьаглуш. Пайхамарна юххе дӀа а хӀиттина, синош дӀалуш хилла цара. Я маца азкараш доьшуш, я куьйгаца болх беш, я когаца цхьана дика метте воьдуш къахьоьгуш хилла-кх уьш даимна. Делахь, ладогӀалаш дика. Делахь а, уггар чӀогӀа тхан кӀадлуш дерг хӀун дара? ХӀун боху цара? Шайн нияташ цӀена латтар тӀехь кӀадлора шаьш боху. Оццул хьоьгуш къа а долуш, нияташ цӀена латтар тӀехь кӀадлора шаьш. Ӏамал йина, ламаз дина ца кӀадвелла, марха кхаба ца кӀадвелла, и ният цӀена латто гӀертар. Ай, и шайтӀа соцуш дац, даимна хьан даг чу и туьйсуш. Хьо даимна цунна дуьхьал тӀом беш хила везаш ву. Дала атта дойла вайна иза. Иштта хьан Ӏамал къобал хиларх йохош долу хӀуманах, ахь цхьа дика хӀума да а дина, оцу дика хӀуманах хьо наха хастийча, хьайн даг чохь хуьлуш болу там. И там хуьлуш хьо цунах карош валахь а, оцу хьайн даг тӀехь айхьа болх бан безий хаам бу хьуна. ШозлагӀа бехкам хӀун бу? ШозлагӀниг пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатан тӀехь возуш хилар. Пайхамар ма-дарра и дин хьаэцар. Цо аьллачу кепара Ӏамал-Ӏибадат, цо аьллачу кепара яр. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. АллахӀ Далла дуьхьал Дела реза а волуш, юьхькӀайчохь а волуш, Далла дуьхьал ваха луучо дика Ӏамал йойла аша боху. Ӏеламнаха билгалдина вайна дика Ӏамал муьлхарг ю. Ахь йина йолу дика Ӏамал пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу хӀуманна тӀехь хиларий, и дог цӀена долуш хиларий. Ши бехкам шен чохь буьзна а болуш елахь, тӀаккха дика Ӏамал ю хьан иза. Шиннах цхьа бехкам галбаьллехь, вон Ӏамал хуьлуш ву, Дала лардойла вай. Иштта пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد». Цхьаммо, муьлххачо башхалла яц, цхьа Ӏамал йинехь, ша дина амар доцуш, юхатоьхна ю шуна боху. Ай, пайхамарегара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадеана а доцуш, вай цхьа болх бахь, вай цхьа Ӏамал яхь, вай цхьа Ӏибадат дахь, юхатоьхна ду шуна боху. Дала вай Ӏамалш юхаеттарх лардойла вай. Вайна хийла адаман тарло-кх ша мел еш йолу Ӏамал, ша и дуккха вовшах тоьхча, ша цхьа къахьегча, дуккха дика гулдина ша. И ахь дуккха Ӏамалх яр ца тоьа, хьан ният оцу тӀехь цӀандеш, даимна и цӀандеш къахьоьгуш хьо вацахь. Иштта и Ӏамал ахь цӀанъеш хьоьгуш долу къа Ӏибадатех ду. Уггар доккха Ӏибадатех лерина ду иза, гӀазотех ду аьлла ду иза. Дала атта дойла вайна иза. Иштта вайна билгалдаьллачарех шиъ, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу суннат, и ахь еш йолу Ӏамал цӀена Делан дуьхьа хилар. И ши хӀума кхочушдеш къахьоьгуш хила везаш ву иза. Хийла стага шена цхьа эшам хилла аьлла хетарло дуьненан даьхнех, ахчанца, кхидолу хӀуманца шена цхьа эшам хиллехь. Оьрсийн маттахь аьлча, ша цхьа банкроте ваханехь, я шен даьхнех цхьа зе хиллехь, иза зе дац. Хийла могушаллин шена цхьа эшам хилча, шена боккха эшам хилла аьлла тарло, хета тарло, иза боккха эшам бац, эшам и бу, и делахь баккхийчарех бац иза. Баккъала а болу боккха эшам муха бу? Ахь хӀокху дуьненахь цхьа къа а хьегна, велла дӀаваллалц и къа хьоьгуш хьан веана хьо. Вала а велла, айхьа хьегна долу цхьана къина, цунах бекхам карор бу-кх аьлла дог йохо йолуш дӀагӀоьртина а ву хьо. Къематдийнахь хьо хьалагӀаьттича, Дала хьо гӀаттийча, хьайн Ӏамал цхьа а хӀума а доцуш карийча, и бу-кх баккъала а болу бекхам. Юханехьа и Ӏамал я, хӀу юха дуьнен чу ван аьтто бац хьан, я юханехьа и Ӏамал я, хӀу оцу эхартахь аьтто бац хьан, цунах Ӏамал хуьлуш яц хьан. Баккъала а долу сагатдар и шен Ӏамал нийса, юьзна, ягӀерча хила дезаш ду вай. Иштта Ӏелам наха и шен Ӏамал нийса дӀаяхьа вайна атта дийр долу бахьанаш билгалдина вайна. Хьалхарниг АллахӀ Дела даимна шен даг чохь латтавар. Даимна Далла со гуш ву-кх, суна и гуш вацахь, сан куц гина а ца Ӏаш нахана гуш долу. Сан кийрахь дерг, сан дагахь дерг хууш ву-кх иза АллахӀ бохуша, и хӀума даим шен даг чохь латтар. ШозлагӀниг хьайн ницкъ ма-кхоччуш, ахь еш йолу Ӏамал сагӀа луш хуьлийлахь, суннаташ деш хуьлийлахь, буьйса денъеш хуьлийлахь, марха кхобуш хуьлийлахь, фарз ламаз дац шуна жамаӀатехь деш долу оцу юкъахь. Муьлхха Ӏамал къайлаха хьажар. Мелла къайлаха хьажар, ахь и къайлаха йича, шайтӀанна оцу хьан даг чу боьдуш болу некъаш дӀакъовлуш бу ахь. Хьенехан хан хиира, хӀокхунах хаза хетийта, и некъ ца хуьлу хьуна, цхьанне и хууш доций хьайн билгал далахь. КхоалгӀаниг наха хьой цхьана дика Ӏамал тӀехь хастийча, царах хьайх лаьцна дика хӀума аьлча, оцунна терго ца яр. Оцунах там хилла, хьайн ният галдаларех хьайн дог лардархьама. ДоьалгӀаниг даимна доӀанаш деш хилар: «Я АллахӀ, сан Ӏамалш цӀена е ахь». Ӏумар ибн Хаттаб, Дела реза хила цунна, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа уггар гӀоле волу стаг хӀокху умматехь, уггар веза стаг Абу Бакар ву, и Абу Бакар дӀаваьлча Ӏумар ву. Дела реза хила царна массарна, бусулба умматийн, суннатехь болу бусулба умматийн массеран барт хилла ду иза, шиӀаш боцуш. Цо деш долу доӀанехь хилла: «اللهم اجعل عملي كله صالحا». Я АллахӀ, сан Ӏамал ша ерриге нийса е ахь, дика Ӏамал е ахь. «واجعله لوجهك خالصا». Хьайн дуьхьа, цӀенна хьайн дуьхьа е ахь иза. «ولا تجعل لأحد فيه شيئا». Кхечунна цхьанне оцунах хӀума ма де ахь. Айя, кхечу хӀуманна и дерза ма де ахь шен Ӏамал. Шен ният оцу хӀуманна дерза ма де ахь. Юха олу вай: «اللهم اجعل عملي كله صالحا، واجعله لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا». Дала Ӏамалш нийса ечарех дойла вай, даггара ечарех дойла вай, оцу тӀехь массеран аьтто бойла вай. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.